Subhuti Debbarma. Debbarmano bini sinimung rwui achuknani kobojo. Program wngna thang tongo. Tini 10 Khulai Champahour ni under ni je Purbo Rajnagar VC ni wngwi Holkabari, Holka kami. Khulumbaikha, hambai tini. School ni infrastructure development wngya. Amo hai tongkhe sebo tongwi tini bubagrano pura babe khai maya kho, hai phano bo bini bwkhano tongwi maya, Holkabari je kani bujakman jaga, distress area. Office team ni bera school ni office phaikha, thajing phaikha. Tele naidi oborok chwng sabo khainai, chwng amchaini joto miliwi chwng election o elected khai vote ri rohorma tongo. Tabok tongnai tei. Ya chini village committee ni chairman borom gwnang Raju Debbarma, oro phai sobaikha chini Kulai chini takhuk Rakesh Debbarma, kebo ya chini amchaini no khoroksa khobor nanai, nini ani kokno phunuknai, kami amchaini jwngjalno phunuknai, bono belai hambai. Tini Holkabari ani imangni mukta wngkha. O Holkabari no naina muchungmani tabuk simi ya. Chwrai phuru ni simi short pant kamphuru hinte, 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 hinte jokhon chhatro neta wngkha rajyo beremni, aphuru kheno Kuwai Tulasikhoko phaikheno Holkabari ni kok khwnao. Yango chini Riyang rok borok tongo, Riyang chini ni bisingo, Riyang Tiprasa ni bisingo Riyang rok. Karo ang buphuru sokna thangna muchungmani belai kheno bwkhai se phuri thangkha tabuk sana thangkha hwnkhe. Oro buphuru thangmano, buphuru sogwino yango amchaini borok ya ba, guri phano yango lama chaya ba, yang sokoi himwi se thangna kwlai hwnkhe to muchung phano jorao, a jora sokpaiya. Jokhon vote bachakha, pass wngkha, vote bachama jora bo yango thangwi prochar khaina hwnkhe to para bo koyekta para se kwlai hwnkhe time belai nosto wngo, belai election bo jora kom. Taklai aboni bagwi thangna muchung phano election somoi maliya. Yango para sun se maya, yanga Sutambor emon babe chuak khario, tamo chanai, tamo jani khario, chario khlainai, yango kasa kariliya chwngno. Hai obostha bwle, mo Onar Chaudhary hingka khe, Onar Chaudhary bo yang khe phaini kalo khe yang tei lama kwrwi. Ja Sutambor bororokno emon khe kobor khe tongkha election somoyo, tai phone bai kok sainai ang Sutamborno, takhuk hai ta khlai di, bulai cholai ta khlai di, bola khe sao bo ano, ta rajniti khlainai election group bulai tongkha, au kok kothok ba, abo naithokya bwle hinwi khe sao hwnkhe ba, ba, o maratmok bepar. Kubui kubui no last election jeno oro jora phano phai yang phaiya phano Purbo Rajnagar ni Onar Chaudhary gana o aron bwla na aro program bwle Suran Babu. Hingkhe chini Suran Babu song phungni simi mai khopsa chawi nai nok nogo procharo thangkha. Thangwi nai ang sara, ang 2:30 3ta o phainai. Last 2ta o ta, 2ta o 4ta jora singkha ba, 2ta o phai sopainai, kisu kok sanani, kok thaisa thaini, lukurok bai kok kwcharwnani, kok sanani, vote sana bagwi phainani. A program khainani bagwi tongjak ta, khlaijak borok mic taik nawi joto ready. Borok sala jokhon procharo thangkha, chini borok nogo nogo thangkha, bwrwi rokno badukhung bai kogo, kurali bai kogo, pistol phunugo, bum phati rwo, aboni khe khlai sikiri sokro khlainai. Ekdom chini bwrwi chwrai jotono bolongno khari kun mote jibon rokha khlai su. Tabuk belai kheno kirima singsa, a badukhungni ba kuralini jodi marble kingba kogo hwnkhe jal tabis se kogo ni kano da jal tabis mokol hapthaka to jibonni mokol se kwmai thangnai. Erokom poristiti, erpore mo Purbo Rajnagar ni election campaign khai se maliya. 24 ta ADC village ni bisingo thango phai olai se kono election o phai kok thaisa sanani boso saima phailiya wngkha mo Purbo Rajnagar ADC village. Prosongo krome o kok nang ma saka golpo akare. Hai khe 25 ta, 24 ta ni bisingo 23 ta ADC village o ang kok saka. Sudu matro Purbo Rajnagar simi o election swkang kok sai malangliya. Mo wngkha record. Phiya ba vote, vote khe bo jesukano khlaitwng, eto khe vote mankha, oroni tamo nai Onar Chaudhary ni duita school o, duita polling station, norok borok vote rwmani jaga ta, aro vote kaham no mankha. Tei kaisa Rabi Charan High School, keha tola drop, Sutambor ni nok tola drop ta, aro bo kaham no vote mankha. Nwng joto bumphati rwrwk bwrwi rokno, chini chwla rokno, bises khlai chini bwrwi rokno kok kokmani, nwng kok rwrwk chwng vote manrwk chwng si o jaga o. Hai obostha da, abo hai nukha ang. Nwng bwswk phano khlai di, bono nukha na, chini borok rok bulai toklaino hamjakya, santino se hamjago. Santi no asol kok. Chwng tini oro phaimani bulai toklaini bagwi ya. Santi. Tabuk Sudam bono bo kobona muchungo nwng bo haino jang mani wngkha. Phaisidi chini takhuk kaham rok, bukhuk kaham rok phaimani. Jokhon election pai ang phaikha, tabuk Suran Babu song rok jotono tongbai oro chini Monoranjan Babu song rok. Onar Chaudhary ono phaibili Bijoy misil ni dino. Paithak naisingma, naisingma, naisingma lukurok baksa thangbaikha. Hor wngkha ba nok huk tongwi tobo se borok kwbangma thana som somo phainai ang kok ma sabaikha. Aphuru bo nukha je borok bwswk jorotwi thansani mari no hamjak. Aphuru bo kokno ma sakha je chwng thansani bagwi se oro politics khlai. A jagano chwng nukha je khoroksa khoroknwi BJP o vote rwnai rok chwng se aphuru chini o andro somari phaikha chini bubagrano ses chini borokni rokhani bagwi ekmatro choba khlainai chini manthai sokni bagwi lorai khlainai. Chwng nugo, o swkang rogo nugo, kwbangma borok somolochok rok, jara somolochona khlainai. Swkango 25 bosor rajyo sorkar chanai, kebo ya CPM rok, Congress rok, BJP rok, IPFT rok, borok jotono bubagrano hwno. Nini Greater Tipraland wng thangkha, Constitution solution wng thangkha. Tabuk bo desh ni Pradhan Mantri bai thangwi nungjagwi malai mane suno se, abono suno se borok khe hamjakya. Hingke biyang sawi malainai kok sachini ba chini raja. Sachini raja je wansugwi kok samani Tiprasani Balki Halam 19 ta jonojati gushtini bagwinai je sorkar desho tongo, chini Bharat borsho tongo, je party phano wngthwng, je neta Bharatni Pradhan Mantri wngo, boi malaima tamo nwng chajakya wnglang. Boi malaima nwng tamo khorailang. Bono nugwi tamo nwng chajakya wng. Hingke bobo tamo Bangladesh ni Prime Minister bai malainai. Bo tamo America ni Prime Minister bai malainai. America ni Prime Minister hai chini constitution solution ri manai. Chini Greater Tipraland ri manai. Na Tipraland ri manai. ADC odi khomota ri manai. Je borok ri mano, a borok Prime Minister malainani je jogyota, abo bising bubagrano. Phunugwi rikha bole bo. O swkango, dui din swkang, aboni phai miya bo social media o kok ma sa. Miya social media o kok samani pore ano bo kaisa audio message ri rohorkha. O kok samani pore no ang bini kok se khwnai ni tamo sabo ano. Kisa khwnai di. Thank you, my dear Rajeshwar. I have decided that if I can get something for my people, my personal goal and my personal desires are of no importance. First, my poor Tiprasa people should get constitutional rights and solutions, and I've conveyed the same. Tamo saka Ingreji bo aro, "Thank you, my dear Rajeshwar. Ang puila ani Tiprasani manthai soktaino se ang naio. Aboni bagwi se bini rights, bini constitution solution, bini rights se ani imang, abo se ang naio. Ani sak sakni gun, ani sak sakni muchungma, abo ani thani important ya. Ani bigra khangla Tiprasa se ani sobse important." O kok bo oro kok sao. Ya, sarini 5ta somoy bo o message rohor. Thangwi bo chaya nungya khlainai, niji nok huk khibinai, takhuk bukhuk khibinai, Delhi thangwi fight khlai tongo Tiprasani bagwi. Abo se o somolochona khlai Agartala achugwi air condition nogo achugwi kok sai tongo chini Tiprasa hwnjanai Jiten Chaudhary song. Radha Charan song, chawi nungwi tai kam kwrwi kha borokni. Tiprasani bagwino bo tini aro thangwi fight khlai. Kotobar thangkha Delhi o. Norok jodi bubagrani khorang khwnawi thamtani mari phaikha, tabuk bubagra koibar thangkha, chwng hajar bar kakhana hajar bar. Nwng koibar thangkha? Tha thangkha? Nwng bo thangdi ta, sahos tongkha, khomota tongkha. Bubagra malaima hai khe Prime Minister malai di. Greater Tipraland nangkhe Greater Tipraland sandi. Nwng je sanmano phano sansi de. Tiprasa hamkraini bagwi nai. Sanai kwrwi. Hingke chini bubagra sanmani chaya da wngkha. Chaya da sadi norok. Delhi thangwi Pradhan Mantri Nini Narendra Damodar Das Modi male kok samani, Girho Montri, Home Minister Amit Shah male kok samani, abo asol borok bai tabuk kok sai tongble. Amit Shah se phainai Taj company ni bisingtwi chini je Puso Bondo Place se five star hotel khulukjakha, o dino Girho Montri, Home Minister phainai rajano invite khaini nukhuna bwle. Bono bwkha gana o se tang thango. Aro mukhyamantri tongo, ono montri tongo. Borokno bwskango, borokni bwskango honor rwinai, sonman rwinai, chini bubagra nung rwinai kok sai kalango de nwng Delhi phai. Aboni bagwi boni imang chini Tiprasani bagwi khajini takhuk. Hatingo kwbangma borok kok sai thangkha, kok bisi kwbang kok salai jehetu jotono maya khujak, ani kok ang narwkha, tebo kok ri kalang mwnai ang, tei norok kok ri ephano, tei norok kok sing ephano tang rwnai. Masing kisa phaisi tei, khatingo saka chini Kusurai bai, November, October jora watwi phaimani kisa misa, November khe Pholka bari ni hapai kuchugo thangwi nai, Ambasa naikhlainai, Kamalpur naikhlainai, yang Rajnagar Tulasipur naikhlainai aro kaui nai. Naigrana bwswk suk, thang naigrana chini Pholka bari ni chini takhuk, hachingo bumung sanai tang phatani bumung. Talukdar Riyang, chini ata Talukdar Riyang no saka ang, masingo phainai, thamcho pemo bai mai chanai ang le aro, sao ang le. Thamcho hurmo bo chanai, thamcho pemo chanai, bo tamo hwnai, bo layo bo mai chanai, tai wasung gudo bo mai chanai. November o chwng malaini aro, tini to jora bo kom, tini boni bagwi chini amchoni leaders bo saka, tini phano tang thang ko bor tang hwnkha ba. Abono watwi jora sir, dabo bisi thanglai chuya, o jora thanglai tini school jora, boroni kamini borok lekha porimani jora, oro jora first thangnai, next time o thangnai. Ya chwng tini oro phaidi twi, ang kok sai phaikha, chini media rokno saka, tei kwbangma borok rokbo kok lam salai phaikha, bo belai kheno naithok jaga. Rajyoni mukhyamantri no ang chithi sinai, o program pai ang dui ek din ni bisingo sinai, je Rajnagar theke Ambasa via Pholkabari road connectivity ma sanai, aro belai kheno naithok jaga bo wngnai, belai kheno mwchang dodor jaga wngnai, ebong chini rajyo bo develop wngnai. Aroni borok ni, borok haino thanglai chu bagwi nai somosya tongo abo, somosya somadhan wngnai. Tei aroni borok haino Ambasa twi ayang North Tripura thana hinkhe jora kom bai no thang soknai. Lekha porinani bagwi o osubida wng laga phuru. Chini aphuru khe Pholkabari o bwswk poribar tong da 35 poribar. Aphuru khe 200, 300 poribar wngnai joto no hatai se kanani muchungnai. Ang suru se kaisa swk jaga man hinkhe norok Talukdar babu, ta ata talo ano bo jaga kaisa ri aro. Lama saman chaitongnai chwng. Khago o sorkar kaham no wansuknai, kaham no khlainai. Agibo kwbangma lama tongo tabuk. Nini se, nini Basai bari twinai Kamalpur lama le to tongba agi kwrwi ble na. Tabuk khe lama kotorma chwng abo se national highway wng thangkha. Tobo bo wngnai. Tadi norok kisa kosto wng tongo tabuk, bithi borai rok chanani osuk bisuk khe kosto wngo, 2-3 tamo nai ghonta nango, kanani, thangnani, phainani, belai kheno kosto wngo norok nisi. Norok 2 ghonta hinkhe chwng aro 3.5 ghonta phano 3 ghonta chwng aro soknani hwnkhe. Chwng to bisi practice kwrwi. Abo ang experience, omo hai hatai teibo kuchugo ang thangjak cha ani satro andolon no. Saikar, Khasitai, nini Kanchanpur theke arambo khlaina Saikar Khasitai thangnani khe 3.5 ghonta nango. Kiphil phuru hwnkha khe Hindi khasite khasite khaite phainai 2 ghonta kheno kiphil phaimano. Khe chini takhuk sengkrak ni phainai rok to borok sio. Borok to yang twi phaino baksa bwrwi hamjak kaijak tabuk kole rok to yango baksa jamai kaham wngwi tong phai kha. Hai da, baksa abo khe kwbangma soba khai phainai. Hwnkhe ang bo borok logi logi waisa thangwi aptu rok bai borok thangwi lama rok bwswk chal rok thang nai kha, satro neta twi khor mani thangwi naio. Ba, aswk khe naithotok tongthotok. A cycle bo tabuk lama wng thangkha. Twi ni somosya. Twi omo tabuk to watwi jora wngwi se twi churr khe phai tongo. Bini ni supply twi phaima hai. Jokhon masing jora wngkha khe tamo nai sisi. Omo twi o nini khajuri rosi hai phaima hai se thop, thop, thop khlainai. Dar jaga balting kingba nini tamo nai o gola kingba nini o kasra twi nai bwrwi rok twi ma khogo. Twi ma naharo. Obo hor bai hai se thangwi nai ri khangkhe phunga jiti aichugo thangwi nahakhe se abo twi kaisa gola kaisa mannani. Aptirok wngo. Aptirok golpo bastob, abo golpo ya. Abo ghotona, a practical. Kaje omo hai khe chini twini problem o chwng tongwi tongo chini borok tabuk. Tai sorkar ni thani chwng nainai. Tabuk chwng ADC o hapango taklai teibo kwbang vote manwi phaikha. Abo lecture rwya ang tini oro just ekta introduction se norok bai. Obo rajnitik bason ya. Boni bagwi tini oro to Kholkabari ni borok no ang nono belai kheno kha kaham yapharo, norok aswk kosto khe thangwi vote rwlaikha, pass wnglaikha. Taklai teibo Bubagrani jonopriyota teibo shoktisali wngkha, chini thansani mari teibo shoktisali wngkha. Swkango 21 o mankha 18 ta, taklai 24 ta mankha. Ang bo haino taklai teibo vote kwbangni se pass wngsi bwle. Thangnai 21 ni slai hai da, bo 10,000 mankha, ang tini 14,000 manikha. Hwnkhe tei 4,000 bisi vote rwkha, teibo se Bubagrano hamjaknai, teibo se thansani mario phainai, bangkruk, bangkruk, bangkruk. Tini bo khwnao, a khoroksa khoroknwi tongnai BJP ni, aborok se tini bo phainai hwnwi khwnao, thajingo chini chairman sao. To tong, tini party o haino hai, Bubagrani thansani mario phainai hwnwi khwnao. Belai kheno hambai borokno puilani simi, borok tini simi chini haino hai, thansani mario phainai Bubagrani lamao shoktisali khainani bagwi ni, Bubagrani yak teibo kwrak khainani bagwi norok siddhanto nahani bagwi nono belai kheno hambai. Tini chini norok chwngbai, chini manthai sokthai Tiprasa hamkraini bagwi chobao phainani bagwi nai, norok sak sak kha chongwi siddhanto nai Bubagrani phan, Bubagrani yak rakna bagwi nai, phainai bagwi nai uansukmani bagwi nono belai kheno hambai. Gan bini tei kwbang kok saliya, salbo bisi hamtai ai nokha somwi tongkha, thaichung saka, swkang tabuk thangnani hwnkhe to abo twi torwi thangkha, chwng to tini no orono water lock wng thangkha hwnkhe to oro se ma ainai hor. Ani bagwi jotono baksa bwsa bwtwi khi phainai rok tongo bwrwi rok to. Chwngno thangwi nailaigana chini sir bai, MDC kwtal bai hinwi phainai rok. Borok bo oro to watwi ang to tongwi mano, tongna hwnkha khe borok to manglak. Haiphano tei salsa jora rogo chwngno bijik ja dorkar nangkhe chwng mas ma thunai. Abo khe nai horsa hurtu oro kati thangkha khe chini o rajniti o teibo se bumung swijaknai. Ang bo hwnai, ang bo khao uansuk tongmanai. Ani rajniti jibono Holkabari waisa thukha. Haita, khajini takhuk tei bukhuk tong kok tei pholok liya. Hajingo chini Premlal babu to Ambasani je phaio kesa mai khumani kwbang. Hwnkhe bo to